Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كيف نميز بين الحق والباطل؟ E mojmuar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, jawan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí yiántun Cék Abu Marwan Ismail Kamal hafizahullah, tañr ekkán kilip 4 minit loi 55 sekennd muhábbot gorí sibí de jiya. Kilip yiánor mazé céke hoiyé de, hás gorí zará juwanor hálotor mazé asé, tará surot de darir mazé hala hézab di faribó, honó osubida nái. Hala hézab donor woidor somporke honó sóhi hádisor mazé nái. Zibá jonnotor kúcbu udda no faibó hoi hádis asé, hádis ibá zoif en hoiyé. Tañí kilip yiánor somporke duiyán hotá hoiyúm. Ek lombor hotá óiye de, hala hézab lagonnán jaez né de yiánor somporke tinnán fotowa nokol goijjúm. Dui lombor mazé, ahéri zomanar mazé hala hézab lagaibó de koum ine jonnotor kúcbu udda no faibó hoódde hádis zibá añí 7 minit loi 20 sekennd kilipor mazé hoiyí, dui lombor dolil hísabe boyan goijjí, hádis ibá sóhi de yiánor somporke sairgúa muháddisor akowal nokol goijjúm. Acá gorí beggúne fúniyóre amol goríba. أقول وبالله التوفيق. Ek lombor, sairgán fotowar ek lombor fotowa óiye de, Allama Nawawi rahimahullah, Al Majmu ek lombor jildor 345 lombor sofhar mazé leikké de, اتفقوا على ذم خضاب الرأس أو اللحية بالسواد. Hóde sulor mazé de darir mazé, sulor mazé otóba darir mazé hala hézab lagonnán hóraf ham de yiánor uore ettefak óiye. Yar fore tañí aró hoódde, والصحيح بل الصواب أنه حرام. Sóhi hotá óiye de, durustó hotá óiye de, darir mazé de sulor mazé hala hézab lagon haram. Tóile Allama Nawawi rahimahullar fotowattú buzá giyé de, sulor mazé de darir mazé hala hézab lagonnán jaez nái. Dui lombor, Fatawa Al-Lajnatud Daimar 5 lombor jildor 168 lombor sofhar mazé sualor juwabor mazé leikké de, أما التغيير بالسواد الخالص فلا يجوز للرجال والنساء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: غيروا هذا الشيب واجتنبوا السواد. Hóde hala hézab loiyóre sulor de darir dólare bodoli felon morotfuain ókkololla bóliyó, maiyafuain ókkololla bóliyó jaez nái. Dolil óiye de, añí zibá 7 minit loi 20 sekennd kilipor mazé foóila dolil diyí, dolil híba. Tóile Saudi Arabor fotowar bout Al-Lajnatud Daima, ibá mustokil kitab leikké. Kitab ibár 5 lombor jildot 168 lombor sofhar mazé fotowa yián especial lekí diyé de, hala hézab jaez nái de yián. 3 lombor, Ibnu Baz rahimahullah, Majmu Fatawa, Ash-Sheikh Ibnu Baz rahimahullár 4 lombor jildor 57 lombor sófhar mazé hádis ibáre, لا يريحون رائحة الجنة. Hádis ibáre zikir gorí baade hoódde, هذا وعيد شديد. Hoódde ahéri zomanar mazé hala hézab lagaibó de koum íne jonnotor kúcbu uddá no faibó hoódde yián sókto waid. وفي ذلك أحاديث أخرى, e somporke aró oinno hádis ókkol asé. Yáfore ki hoór? كلها تدل على تحريم الخضاب بالسواد. Hóde tamam hádis ín beggúne dolalot gorédde, tamam hádis ín beggúne buzádde, hóde hala hézab lagon nan háram de yíanoré. Tóile Ibnu Baz rahimahullar fotowattún buzá giyé de, sulot de darir mazé hala hézab lagon jaiyes nái. Ítalla bóli, añára sulot de darir mazé hala hézab nolagaiyúm. Dui lombor hotá, akéri zomanar mazé hala hézab lagaibóu de koum íne. Akéri zomanar mazé hodún koum, ítara hala hézab lagaibóu de, híanolla bóli. E hala hézab lagaibóu de koum íne, لا يريحون رائحة الجنة, jonnotor kúcbu uddá nofaibóu hoódde hádis ibá, hádis ibáre añár tahakik mozin, fañs sairgúa doóñr doóñr muháddise sóhi buli hoiyé. Ek lombórot, Ibnu Baz rahimahullah, Mojmu Fatawa, Ibnu Bazor 8 lombor jildor 374 lombor sofhár mazé leikké dé, إسناده صحيح. Hóde akéri zomanar mazé hézab lagaibóu de koum íne jonnotor kúcbu nofaibóu de hádis ibár sonod sóhi. Tóile Ibnu Baz rahimahullár hotáttu buzá giyé de jonnotor kúcbu uddá nofaibóu de hádis ibá sóhi. Dui lombor, Háfez Iraki rahimahullah Takhriju Ihyai Ulumiddin 1 lombor jildor 143 lombor sofhár mazé leikké dé, إسناده جيد. Akéri zomanar mazé en hodún koum aibóu, zará hala hézab lagaibóu, ítara jonnotor kúcbu uddá nofaibóu de hádis ibár sonod jayyid. Tóile Háfez Iraki rahimahullár hotáttu buzá giyé de, jonnotor kúcbu, akéri zomanar mazé hala hézab lagaibóu de koum íne jonnotor kúcbu uddá nofaibóu hoódde hádis ibá sóhi. Tin lombor, Shuaib al-Arnaut rahimahullah, Takhriju Mushkilil Athar, 3699 lombor sofhár mazé leikké dé, إسناده صحيح. Hóde akéri zomanar mazé hodún koum aibóu, ítara hala hézab lagaibóu, ítara jonnotor kúcbu uddá nofaibóu hoódde hádis ibár sonod sóhi. Tóile Shuaib al-Arnaut rahimahullar hotáttu buzá giyé de, jonnotor kúcbu uddá nofaibóu hoódde hádis ibá sóhi. Sair lombor, Nasiruddin Albani rahimahullah, tañí Sóhihe Sunan Abi Daud, hádis lombor 4212 lombor hádis, hádisor mazé leikké dé, إسناده صحيح, hádis ibár sonod sóhi. Tóile Nasiruddin Albani rahimahullar hotáttu buzá giyé de, akéri zomanar mazé en hodún koum aibóu, ítara hala hézab lagaibóu, ítara jonnotor kúcbu uddá nofaibóu hoódde hádis ibá sóhi. Tóile ki buzílam? Akéri zomanar mazé hodún koum aibóu de hítara hala hézab lagaibóu. E hala hézab lagaibóu de koum íne لا يريحون رائحة الجنة, jonnotor kúcbu uddá nofaibóu hoiyé de zibá hádis aññí 7 minit loi 20 sekend na kilip mazé dui lombor dolil boyan goijjí, hádis ibá sóhi. Zehétu hádis ibá sóhi, hádis ibáttun esposto buzá zadde, hala hézab sulor mazé de darir mazé hala hézab lagon jaiyes nái. Ítalla báiyain ókkol, añára sulor mazé de darir mazé hala hézab nolagaiyúm. Acá gorí eddúr añára beggúne buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.